APHLC nelitum chelangpetsi la BJP, BJP any political party pusi asonte ilitum ning oi-e. Seta alanglitum ke monit abirudhe si keklem. Monit atum aphan kapiduk, monit atum aphan sakor kebi, laso akam sakor ta kali, slave pu abang. Ban, Karbi alam abang ke, ban si ke-en akam si alanglitum kabor-i. Lapen ajok, ilitum Karbi Anglong ke mastor akam ta pipedet khangjanglo. Lapen ason kaprek akam ta pipedet khangjanglo, government asakori ke. Lapen alanglitum government sakori pipen chiklo jon 40,000 longji. Hala 40,000 pipesi kapidukji aphan, aba adon tin aphan Orunodoi pusi 1,250 abangsi kipithu. Alanglitum 40,000 kelong athai 1,250 abangsi alanglitum kipithu. Labang ke la 1,250 kipi ke laso poisa ke lake ari kekok aphan chot. Ari pine lo pen kipu. Kopine ari le, rosi pu abang kali. Seta lo pen lapen economic anatthu pen alanglitum aphan kapiduk ra kekok ring kekok krei aphansi lake keklem. Lapen la Orunodoi, lapen ason ason cherso cherso pichom titi, la Lakhpati Baideo tu ha, ta holai hui alam ke lake monit atum aphan ari kok krei pen BJP along kapeduk ver alanglitum aphan kapijut mot longji aphansi lake aso, laso a-scheme ke ke-en. Jongsi alanglitum Karbi atum aphan, Inglong arat atum aphan, Khilonjia Ohomia Adivasi atum aphan, Gorkha atum aphan jongsi alanglitum pijut mot ingtungte pulote kopi apotsi sakori pu ane ke-ong kipipedet athe? Kopi apotsi ladak Diphu town angbong flyover selamlo, flyover kaselam kuti 200 ra kuti 47 an khoros lo. Labangso kuti 277 apoisa lake ilitum dak Karbi Anglong kedo tribe atum aphan, Adivasi atum aphan, Ohomia atum aphan, Gorkha atum aphansi dak kipiji aphansi la vanlo labangso scheme. Seta haladak ilitum jok ra theklonglo. Contractor ta ilitum amonit kali, ingtan mansi van. Office hala keklem atum an, labour atum an ta ingtan mansi kevan. Nanglitum thekdun longlo, tribal Karbi inut ta haladak labour an ta ave. Labour klemlote poisa longlokji ke di. Inut amonit labour klemlote, ni pho, ni phli bak labour klemlote, inut amonit 1,250 la Orunodoi kelong apar ta alanglitum la labour kelong, ke labour keklem atumsi long munakji. Lasi labour an ta kapelongleji. Hala Orunodoi la 1,250 an kapachodeng chotji aphansi alanglitum keklem. Jongsi Orunodoi 1,250 apar ta long nangji pulote kopi apotsi labour akam ta kepipedet athe? Kopi apotsi government asakori ta kepipedet athe? Anke halatum abang ke, ilitum a-CEM ke ilitum jok ta chinilo. Ningve isi hor kejunsi ebong 75,000, ebong ahor 75,000 ahor si aningve vang ilitum a-CEM Tuliram Ronghang akehai ke kejunthu. Lapen amethang ahem kuti 4 bak kakhoros pen kekim ahem piphuk daksi ako kuti 200 ahem si ako kekimthu. Alangli ke kelongtang, kedotang anta ako akeli thupiklo alangli aphan abang ke. Tangte non la kuti 200 ahem kachekim pusi pulo. 200 sitame non la alang affidavit along mate non nomination file kejok along ke la alangli along tangka rideng kedo ke kuti 2 vet lake konat tangka pen lo jaba. Oh, non ante hala kuti 200 ahem si ekimlo ke di. Ane konat apoisa pen lo alangli kekimpo. Non arideng ta kuti ko-an bo ha kedo? 2 crore 22 lakhs. Kuti 2 vet kedo. Ane ko si kuti hini ra pharo hi, kuti hini sose apoisa, kuti pharo hini sose ahem ko si kim unpo. La-an sorkar, government atum, public atum apoisa pen loksi, kachonghu pen loksi alangli hem kekimlo. Amen laso kachonghu pensi BJP sorkar atum, RSS atum alangliphan kokhetlo. Nangli haiji pu ko-an lo ningje? Nelitum ke haiji pu chinisi hem non itum keklemlo, lapen itum haiji athema public kedo-an ta alanglitum chechak un-edetlo non ke. La BJP RSS atum ka-oinyai ape pen alanglitum chechak un-e public atum. Lasi non ke itum APHLC Congress nelitum alliance alongsi la vanglaplo non ke. Sir, la alliance along pen. Diphu LA jongsi nangliphan arat atum jongsi nangliphan pahai bet pulote nangli kopilo Diphu LA arat aphan keklem? Diphu LA arat aphan keklemji kecheng ke hala rong keduk nei. Non ta ahem arpong anta inghan pen kevit lapen non tomon ahut jap rai rai det non ahem kave atum dopik. Halatum aphansi neli kam klem aphrangji rong pensi. Lapen la sakori kedo-an atum pension longledet. La alanglitum aphan ajakong pinangji, Sixth Schedule power, paragraph 3 ateng alanglitum aphan ajakong pinangji, la ta pipedet, nelitum la kang rong asar atum aphan ajakong pilappo. Recho habe pinpo rong asar atum, rophong asar atum aphan ta neli langpo, lapen ke hala akaprek akhei atum sita son thakthak amonit do, alanglitum aphan ta langlappo. Pini ko-an aphai amuluk dopo nanglitum bike car? Pini bike nelitum kechini ateng suri isi bak doji bodi. Neli hisap non chinine, alakha abang non chinine lang. Athema non anta petrol ke kethap saise lang non anta. Sir, la Alliance Party pen nanglitum long ko-an adim si kehai? Nelitum Alliance Party pen ke long phli ke di non kachetha. Nelitum lai haivekpo. Long phli lake haivekpo. Nangli ko-an vote kasi hai? Neli kamatha, hala kedo-an aphuthak nelitum 60% above ke nelitum si longji pusi mathalo. Chalo. Aphrang kono dam gari. Lapu dorong. Pini nangtum APHLC Congress Alliance pen nangtum pini rally dak Diphu Bus pen nanghin nangkedam ni. Pini abangke aphrangsi dak Diphu LAC, 110 Diphu LAC pen ilitum asar Alliance ticket lo, APHLC pen lo, J I Kathar aphansi jongpon pensi pini abangke kechengsi alangli nomination tang-et jat-et lo pusi kechengsi road show mate public along mate kachepaklang laso abang itum pangcheng ponlo. Dak Diphu Govt Boys pen itum menangan akelo damji. Menangan ke di depan le posting ke tike. Lasi pini dak abangke mesen lo, mesen lo, bus nangchetodun. Gari do-an ta vang-etlo, pini Diphu gari do-an ta vang-etlo, lapen petrol pump upan madu ta jangthu prenglap. Lasi isi angthek lo lapen itum mesen ko, mesen ko mata ponlo. Lapen neli ke Amri 112 Legislative Assembly pen tenin pan tame India Alliance lo APHLC pen nangjong ponsi neli tame Alliance ticket pen hadak chepate dunpo, lasi nelitum klem ponlo. Amri along ba nangliphan rat support koson lo? Non hadak status koson? Non amat haladak ke mesen. Athema ilitum theklonglo BJP a-candidate kebi ke lake BJP kalipin aphansi pekdet. Inut medical operation klem jongjong abang pu aphansi net theksi, laphansi BJP ticket lo bohok lo. Lasi haladak BJP klem abang atum anta aning samsedetlo. Athema election mate electoral politics along vang pulote one night show kali lake. Long preparation nangji, rongbot, rongso, rongop damji, rat atum kesung chinine, ijat lahai chini-et pensi atum chinine. Lasi nelitum alliance pen, mesen pen chepai. Nangli jongsi labangso kilik haidet pulote kopilo nangli keklem paphrang cheng? Amri arat akesung alam ke neli pima keklem nangji neli chinilo. Hadak akesung ke non amat tame education anat pen chenglo. Lapen hadak roads ta avepin lang. Lapen monit atum rural income, livelihood ta avepin lang. Lasi ultimately ke itum ke Sixth Schedule abang strengthen nangpo. Ajakong kedo abang ajakong chepaharjang nangpo. Non kedobom atum ningkan krekethom ke Sixth Schedule ajakong patsulutlo. Ajakong lo kedetlo. Kopi apotlo? Basic lo, third grade, fourth grade asakuri anta rongso aphan pi un-edet. Why? Direct recruitment ateng pensi ha Dispur ta sining wai lo. 215 job nangklanglo, inutvet Karbi kelong pulote Sixth Schedule ke ingthunutlo kali. Lasi nelitum ke power nang restore thupo. We want to bring the meaningful Sixth Schedule, not the, mane, rotten Sixth Schedule dak pavedet po itum. Nangli non dhu kili kehaivekpo pulo tangte ko-an avote pensi nangli hai? Rat aphansi nelitum hodai koklo, non nelitum alliance kedo ta APHLC aning hang kali, Congress aning hang kali. Rat atum aning hang pensi political party anta ideology chibikoksi one agenda just to defeat the BJP pusi nelitum ketonglo, rat atum alamsi arjulo, rat atumsi itum aphan pahai. Ongdung avote pen itum haivek.